For di Studio Uno di Hit 94 di nos noticiero estelar, nos ta bai combersa awe tardi cu James Finis for di Boneiro, kende ta informa nos awe tardi ariba e no reconocibel celebracion di un di juli oficialmente como dia liber di emancipacion y abolicion di esclavitud aya na Boneiro. Señor James, lo ta bon pa bo conta nos kico ta pone bo pensa asina y bon tardi. Bon tardi, danki Johnny, danki pa e oportunidat pa kompartí nos asuntunan di mes, no di nos, pero di Aruba tambe, di nos islanan kolonisá pa Hulanda, pasobra dia di promé di yüli ta dia di emansipashon, ta mester ta un di dianan di mas importante den nos historia, òf ta dianan di mas importante den nos historia komo kolonia, paisnan, islanan ku a wòrdu kolonisá pa Hulanda, ta dia kaminda ku nos antepasadonan ku a biba Bou di e sistema di sklabitut pa siglonan, por fin nan a Hulanda komo e último nashon den Karibe, un di e último nashonnan den Karibe a disidí na e promé di yüli pa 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 lei dekretá ku e katibunan ta hende i nan tin derechi ta liber. Esei ta Anto e parti kaminda nan bisa dikon gobièrnu no ta rekonosé, nos ta mir'é komo un algu mas profundo pasobra maginá señor Johnny ku na Boneiru awe nos no ta na altura di nos pasado kolonial, nos ta na altura mes ku e dia di promé di yüli tabata un dia kaminda ku nos antepasadonan ku a biba bou di komo katibu a wòrdu liberá. Esei ta algu hopi kruel. Nos no a haña informashon den nos sistema di edukashon, nos no a haña informashon den nos sistema di sosial di wòrdu lantá. Nos a tene di tur así, bèrdat, un tempu, lastu na ki ora ku nos a kuminsá protestá, nos a bin tende ku tin un marcha di Catalina Yanga na Boneiru tambe ku a lanta. Ke manera di henter e historia ei ku ta nos base, kaminda nos mester ta nos fundeshi pa nos ta pa nos a lanta i para fuerte, no a wòrdu a wòrdu skondí, a wòrdu tené pafó di edukashon i pafó di nos manera. Anto p'esei ami ta mira ku, un di mi konklushonnan ami ta mira ku lokual ta nase nan hasié premeditá, nan hasié ku intenshonnan pa awe, awe nos no tin base, nos no tin base pa pa nos por a para i defendé nos dignidat i nos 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 orígen i nos ken nos ta. Anto esei a hasi fásil pa por a drenta den nos na Boneiru si tuma e lugá over, hulandesnan a tuma e lugá over anto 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 nos no ta nos no nos no tin e forsa di resistí pasobra nos a sa nos pasado. Anto esei nos ta nos ta hasiendo nos ta purba ku nos ta purba nos ta hasiendo hopi esfuerso Kontinuamente pa yuda ku e parti di konsientisashon, konsientisashon i promé di yüli ta un dia den nos den nos bista, den nos opinion mester ta un dia mas importante mes ke dia di selebrashon di rei, pasobra rei ta esun ku a a a esklavisá nos. Awe si nos ta bai selebrá den grandi tur aña, anto esun kaminda ku nos a wòrdu oprimí i opre pa siglonan no no tin kos. Ke mende si si por e Si por, si mester selebrá, si bo ke selebrá esei, nos tin selebrá esaki tambe. Anto esei nos ta haña ku mester bin un movishon pa trese un kambio. Mi ta bisa pasa ta lat, pero nunka no ta lat, pasobra informashon nan nos futuro organisashon, nos futuro generashonnan por bai para bèk riba nan pia, pasobra nan sa ken nan ta. Pasobra si bo no tin pasado, Bo no sa ken bo ta, anto bo no sa unda bo tin ku bai. Anto ken ta ken ku tata yega splika bo un kos, anto bo ta ker'é. T'esei a pasa ku Boneiru, t'esei ta nos situashon na Boneiru. Anto, di mes, si. Awor, señor James, manera mi ta nota kinan via bo informashon ku bo manda pa nos ayera, ya for di diesocho 63 Hulanda a abolí e sklabitut tanto den teritorionan hulandes i tambe den Karibe Hulandes. Awor, segun mi tin informashon tambe Parlamento Hulandes ta preparando un debate riba e kuestion aki di slavernij di ku hulandesnan di for e temponan ya for e siglos pasá tabata hasi uso di hende pa esklabo. Nan ta preparando un debate. Bo sa algu di esei? Bon, esaki mi sa, mi sa ku nan ta, nan a kuminsá hasi movishon pasobra nos ta protestá, protestá, ami ta skibi karta regular nan direkshon, ami ta enfrentá nan ku e bèrdat direkto, e tur e ministernan ku bin, tur e statssekretarisnan ta bisa nan, nan no sa nan pasado. Mi ta bisa nan boso casi mente mi ke yama boso inocente pero pasobra boso no sa otro pasobra asina boso a wòrdu eduká boso a wòrdu eduká ku Piet Hein ta bo héroe Piet Hein tabata un kriminal anto abo ta bin para ku bo bin ku mesun strategia mesun sistemanan di Piet Hein riba nos pasobra esei na boso ta anto si boso no sa boso historia si nan no siña boso boso ta keda asina boso ta keda asina pa semper. Anto ami ta ami ta kere ta ta hopi bon si nan loke kuinsa debatí pasobra ami ta tin diskushon ku Bosman ku hopi di e e kosnan ei anto nan ta bira kòrá kòrá ora papia para nan pasobra nan nan ta di bèrdat bo ta bisa nan den nan kara anto mi ta spera ku nan lo bai hasi un esfuerso pa nan bai sa Awo awo ken James abo pasado abo ta ta. kere señor James abo ta kere ke hulandesnan lo bai kambia nan forma nan aktitut di Trata ku nos hendenan den Karibe Hulandes den un forma distinto òf nan lo trata di mira nos meskos ku nan ta mira nan mes komo hulandesnan òf nan lo aseptá nos tambe komo hulandesnan meskos ku nan? No, ami ta kere ta algo lo bai kambia den un ratu pasobra e koki segun mi ta pa generashon pa generashon ami a bisa ta den nan DNA. Den nan jeans e kokitá pasobra asina nan a wòrdu eduká, ta asina nan a wòrdu lantá ku otro hendenan nan mester wòrdu dominá i bo ta superior ku nan. Anto nos nunka nan lo mira nos por lo pronto, nan por splika algu otro pasobra nan ta bon den manera di manipulá, nan por bin splika bo algu pero paden di nan ta algu ku no no por kambia den un dos tres, ta algu ku ta den nan sistema ku nan Tin, p'esei nan a bira riku, no ta p'esei nan a bira pais mas riku na mundu dor di tur e e aktonan kriminal di pirateria ku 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 e kontrabanda, kontrabanda di droga, opium, kokaina, ku esklabitut, p'esei hasi Hulanda riku, anto nan tin ku defendé nan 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 sistema di ekonomia, nan sistema di ekonomia ta basá riba riba negoshi kriminal, anto nan ta traha lei. Tweede Kamer ku ta debatí ta Tweede Kamer trae leinan ei, e lei pa hasi hende di koló skur, hendenan ku no ta blanko meskos ku nan, pa hasié un opheto pa bende. Ta Tweede Kamer ta trae leinan. Tweede Kamer a traha un lei últimos pa Boneiru ora ku el a bisa ku nos ta bai nos ta Hulanda, so nan a apoderá di Boneiru i bisa bo ta Hulanda pero ku derechonan desigual. P'esei ta na manera di mira nos. P'esei ta mira e parti di e ta p'esei Knops yunan no por acepta cu un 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 antiyano of un un di hendenan den colonia den nan colonia na Antillas ki por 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 bisa nan algo. Anke nan ta bisa si pero bo zijn gelijkwaardig. No, Hulanda tin un problema grandi cu e palabra di igualdad. Igualdad El a traducié internacionalmente na gelijkwaardig. Gelijkwaardig no ta gelijk. Esei ta Hulanda su problema, enton e no ta bai handle e koe por lo pronto, pasobra e no e no tin e e e e e sintimentu ku nos ta mesun hende ku nan, nos ta mesun igual ku nan i tin nos tin mesun derecho ku nan. Esaki ta un movishon, e movishon ta bon pasobra e diskushon mester ta ei, pero nos no ta konfia e hulandesnan ei. Ami ta kere, hamas ta un palabra duru, pero ta dura siglonan ami kere prome mi konfia nan, pasobra siglonan nan a bin ta ehersé e mes un kos aki, kambia so nan ta kambia e taktika ku ku e tempu ku e hendenan ku nan tin nan dilanti pa nan deal kuné, e gobernantenan òf e gobièrnunan. Anto esei nan ta sigui hasi, p'esei si bo bai wak nan historia, pasobra nos a pasa den nan historia, p'esei mi ta papia asina aki, anto nan por bisa nos nada, pasobra tur e kosnan aki ta aktonan basá riba echosnan, echosnan ku Hulanda ta e kolonisadó di mas kruel di historia di mundu, esei ta un fèt históriko. Awor, señor Hulanda a James, bira pa nos bai den otro materia, pasobra e entrevista ta birando bastante largo. Kiko bo mes por konta nos respekto riba e parti di liberalisashon di Boneiru mes? Kon leu boso ta pa Boneiru por haya su status aparte manera Aruba i Kòrsou ta? Tin chèns ainda òf boso lo keda den e sistema europeo? No, nos no ta apseptá esei pasobra esei ta algo a wòrdu imponé riba e pueblo, e ta kontra deseo di e pueblo, E ta kontra boluntat di pueblo, e ta ilegal, ilegal tot en met. Hulanda mes a kaba deklará último den un kasonan di Chagos, mi sa ku señor Habibe Johnny a siguié na Nashonnan Uní, Hulanda a deklará un statement internashonal ku un pueblo ta su mes mester disidí su mes destino, su mes status polítiko, su mes. direkshon di ekonómiko, edukativo, sosial i e mester bai no bou di preshon i influensia aheno. Anto Hulanda ta papia net lokual ku a pasa ku nos pueblonan di Boneiru, Sint Eustatius den momento ki tabata bou di mesun situashon kaminda ku e pueblonan a rechasá i nenka skohe pa e kos aki ku nos ta den ki nos ta imponé riba nos i nan ta sigui primié pasobra nan tin poder militar, nan tin poder poder di polisial, nan tin poder ki tin tur henter grupo grandi di elitario i don hendenan ku ta manehá e isla bou di nan poder i ora nan ta sigui manehá media. Media ta e parti mas importante pasobra e notisianan ku nan ta saka ta pa sigui desprisiá. Ke men lokual nos a hasi ku e kaso di Boneiru nos a hib'é internashonal. Nos ta na kaminda pa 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 wak pa wòrdu pone bèk riba lista di Nashonnan Uní di teritorionan sin propio gobernashon. Esei ta e kaminda ku nos ta kere ku e ora e lucha pa Boneiru haña su su mes gobièrnu bèk, ta einan ta e kaminda pasobra e e e grupo e paisnan ku ta forma e Komité Spesial di Dekolonisashon di Nashonnan Uní ta sali e ora ofisialmente ta bira parti di e diskushon, parti di e proseso. Na e momento ki niun hende, ni ni Kòrsou ni Aruba por duna nos un man komo Boneiru pasobra ta algu interno, algu interno di Boneiru i wèr e ora si Nashonnan Uní loke a pasa, loke a papia ki a pasa den historia resen, bai wak e kaso di Nueva Nueva yama Frans Polinesia na 2013 a logra esei, e kaminda nos ta kanando i nos nos ta nos ta nos ta awor ku nos ta asina leu ku nos ta trahando riba un un investigashon internashonal, un investigashon di Nashonnan Uní, esei a start e ku e investigashon ei ta un dokumento e ori internashonal ku paisnan e ori úniko momento ku nan por por tira un bista den algu interno di nos via e dokumento ei. Anto e dokumento ei paisnan a us'é, señor Ladue a us'é pa nos a lo pa Nueva Caledonia, Frans Polinesia logra i otro paisnan. Esei ta nos kaminda, nos ta kanando, esei nos ta kere ta e kaminda ku nos por por logra un balansa bek den henter e e power ku Hulanda tin riba nos pueblonan, riba Boneiru sigur. Korekto James. Anyway, James Finis, masha masha danki pa bo informashonnan aki den Noticiero 94 i bo mes sa den kualkier momento ku bo ke brinda nos informashonnan pa nos Noticiero 94 bo por komunika ku nos libremente na nos departamento di prensa. Danki i hopi saludos pa teritorio di Boneiru. Danki señora Bibi, nos ta hopi gradecido pasobra esaki ta e manera mi ta kere pa yuda otro, pa yuda nos na Boneiru, pa e mensahe sali y pa ke mensahe sali nos ta bay sostene otro y nos ta logra un cambio pa Boneiru y tambe pa e otro islanan di Antillas cu nos ta islanan ruman, esey nos tin cu corda, nos a wordo dividi pero nos ta keda ruman di otro pa wak con nos ta bay pasa door e temponan duro cu nos ta den hopi.